Squishy Tag Credit by Me. Bagi kalian yang mau buat kredit aku ya, kali ini aku buat karena ngerayain hari kemerdekaan. Pertama adalah squishy warna merah, aku pilih ini. Dan jangan pusing ya, punya uang lebih mending disimpan ya. Oh, Mini apple. Ingin punya mainan baru, gak dibeliin sama bapak ibu. Ya sabarlah aja, jangan buru-buru, slowly. Nabung pelan-pelan sampai uang banyak. Udah banyak bapak ibunya Next, diajak. squishy warna putih. Pilih-pilih mana yang kau suka, ayo. Pilih-pilih mau yang mana tuh. Sanrio Hello Kitty. Banyak. Model bawa binatang juga Ini udah lumayan keren. banyak pilihan. Oh yeah, ya dicium-cium wanginya juga enak. Oh iya, pertanyaan ada di description box ya. Selanjutnya adalah squishy warna merah putih. Aku pilih ini. Next, squishy yang dibeli di bulan Agustus. Next adalah squishy yang kamu banggain. Aku pilih pom-pom pudding karena ini squishy favorit aku ya. Next adalah squishy terwangi dan aku pilih butter cheese squishy. Ini harumnya kayak sushi. Next adalah squishy yang sering kamu bawa ke sekolah, tapi aku gak pernah bawa squishy, jadi jarang lah. Jadi aku pernah bawa Poison. Enak banget di squishy. Maaf kalau aku keburu-buru ya. Dan next adalah squishy, favorit toko squishy, dan aku pilih squishy